Omotoire tu Yesu Kristo tuachira sore semambieye tokwera neringambia mona asiri tukiri wato iririe sabato mambia karato gujikurigira ringana riao ririri ichenu oike kurugoro tumie kebekero kera sobusu abana bao nuriatana nebunere biya wetera asireteria Kristo Yesu Omotoire ito amen. Umwancho murigereria oyo no murisa Sedekio Nchonga nero tenina sobusu ao ugikoreta ringana asemambiri devotion. Echuma ya etantu aliri ngana ri arengeri nenga mwarengera ri Yesu Kristo oyore omwegenwa uchia setata nyasao rio mutombete tukoranga Kristo igacheta sense yebuno mutumwa korwa setata nyasaye na ende buno mukwanio monene oyo ogoturwanira sobuspo monene tukarora asemirimo ya ibuna yakorete na enda agakura neseri tukuria yetu guchikuria rero tuguchikuria ria siringana rine ne otebanga enchera guchiase achenu mwanchwa Kriste kara aruri archita senseye akure arusirike mwanso gyo gutugura igachiete asakurukunga achenu Biblia ko mobeka nga ereri tangani yaguo igakurukwe mani yengondi ya Nyasaye oyo itetwense yetarabe kuburuso kumanuka 13 ikamgokiye 15 gatatu na boto tebinga na nonye ne kerense yige kere kubikuburuso na arocha tambi akarimi cyanda yarwo kigokirense ye akaruwa mabwaye bunike nwansi yogutukura kurwa sibibi no mabatisyo umurukanga ne mani yengondi ya Nyasaye yo kurusi bibiense aseketabu kiyo wane nchire ya mekabungu kiye kemerongevere na kianda ekero kurigereria aseketabu ekeiga punamurukanga ne mani yengondi ya Nyasaye kurusia ebibiense igago twegereria nyuma ebebe bitaraso asense Nyasaye na rweto murubiringa Kristo Yesu goikache ate gotukwira ngonyi bibigo so asense nekere bibia so asense aria so mugondo Eden umuchaka na isate gotworo kinga Nyasaye aka Adam na Awa omurobiri bokanya kubainyorikera ritukunga naro yo mugo chigocha uraje kubwa Saitani amwake asomutwe amobwe ndiri wetera asari egesakukia manya bantu nkegorukuru asobuguma bwibibi amangana yago tuka somo cyaka no isato kemukiye 15 nekerenga kiyaika Yesa akaiburu no mukungu akaiburu nsi yo gucika abagaratinye kemukiye yakanenga akaiburu nsi yo gucika asenkere ndo gucika go kwano no gucika kororeri akabugori obuguma bwaitu bwebibe akaiburu buna intutore erindegere nario ugujika kwa Nyasaye kora amairi baga abo motorio itu uratugore kuru asobugima bwibibe mwanchwa amarika ita manene kuru asigetabu kya Biberania kianda uchakereke ngo kiye 10 kemo yeto tebinga nekerere achita sensi nekero Kristo Yesu achita sensi puno mukwani omonene bwebinte bye byaro kigocha kabunge ke 10 kema otobekeranga Kristo Yesu engaki yaikire oiboiru no mukungu na endo iboiru nsiyo guchika bona omusombo yo Nyasaye omanye gototebiga nga nekerera achita sense puno mukwani omonene bwebinte binene biriye byaro kigotochera na endo bono bira Mbindo kiebie bia rugo chigocherege sakukia manya bantu na inde biregaiga ombo sombo manya godotebinga aguri tangani ekara Nyasaye abegete omurubiri bukanya kwenyuria abantu igoriye mani ye ngondi ya Nyasaye yo kurusi bibiense yabaete ngamambia barusi bingwanso nebingwanse bia arikurwa sichimo chingondi chimbori usechimori amanyi ngaya gaitekire begena nga amanyi gagaiteka okwabiri kwebibe nkoro
Abaiberania ekianda ekemo kieke 22 agateba ng'a amanyi ogochika agogoteba ng'a ebinto bionsi bigochaneka gwetera ase amanyinga na ase igo amanyinga ataitegeti kwabiri kwebibe nkoiyo omwancho motegereri abantu bebigori bionsi gochakera Adam mpaka omonto bw'omoeria ekero Kristo agochi gokwasa omusaraba o Calvary igo bare korwa ebing'wanso amanyinga ya eching'ondi chimbori chieri aiteka bamanya kwegena ng'a basibi gokorwa ase obogamo bwa ebibe bono ekero eracha orori acha omotori oto Yesu Kristo agacha buna omokwani omonene omokwani noyo okoreta obwamato obuya ase gati ya Nyasaye na mwenye bantu ore omonyabibe nere akoreta obwamato obuya gwetera ase ekeng'wanso na amanyinga ataitegeti kwabiri kwebibe nkoiyo omosombo oyo Nyasaye omanya gotobekera iga achete ase ense eye naende agacha ore na ekeng'wanso akorukia arenge egeikeranu ekero asoete ase ekaru eri etarosiri n'amaboko amwanyabanto ase obosi bwense ekaru yarenge oyo arosirie n'amaboko amwanyabanto igo yarenge omobwekano bwa ekaru ya igoro buna Nyasaye atebeti Musa ekero akorosia ekaru y'ense eye bono Kristo eragacha akarwa ekeng'wanso kiarenge egeikeranu na ekero arwa ekeng'wanso kiarenge egeikeranu agakana esira yao neyane gwetera ase amanyinga aye akamanya koimoka korwa ase ense eye akagenda naende ari igoro ase ekaru enchenu ase obosio bwa ekerogo gia tata Nyasaye ekemo kia 12 amadotebi iga ase iga ng'a tasoete ase ekaru eri gwetera ase amanyinga ya echimori na echimbori na echieri gose ching'ondi iga asoete na amanyinga aye omwancho erieta amanyinga igo rigoteba ng'a amanyinga naro obogima omochakano kiande kemo kiegiakane igo omosombo Nyasaye agotebi goyorinu ng'a tobasa koria eng'iti na amanyinga eng'encho yaye obogima bwaye ng'obogima igo bogotoka ase amanyinga na omonene ekero akana esira akaimoka n'obogima bwaye obochenu akagenda agaikaransa ase ekerugo gia tata Nyasaye omwancho obogima bwa Kristo Yesu nabwagorire obogima bwao korwa ase obogima bwa ebibe n'obwamakweri nabwangorire inche korwa ase obogima bwa ebibe n'obwamakweri neri akagenda igoro n'obogima obochenu oboikeranu boteneneire na amanyinga aye agasoa ase ekaru ya igoro ekorukwa enchenu omanya gototebi iga igase ekemo gia 13 abaiberania ekianda ng'a amanyinga ya chimbori na yechieri neriburia riare nkobe eria amatororo igo biare goiterwa ari ase ekaru n'omonto ororekana ng'ochenekire ng'onye bari bare kororekana ase isiko bachenekire nang'ana ki aye amo nainche torachenu gwetera ase amanyinga ya omotori oto Yesu Kristo abanchwa amanyinga Kristo obogima bwaye obochenu nabo bogokuna obogima bwane bwa ebibe bwakuna obogima bwao bwa ebibe bwabochena dioka ekero aye amo nainche twamoitebire gwetera ase enchera ya okwegena omosombo Nyasaye Yohana ase riroberie ritang'ani ria Yohana eyemo kemo kia 5 oteba ng'a gotoraboria okwabiri kwa ebibe ere nomwegenwa nomwanchwa natwabere korwa ase ebibe biaitu bionsi nogosari gwaitu gwakera engencho igo intwe omotori oito ekero asoete ase ekaru eri ya igoro ase emeri ya igoro iga asoete n'obogima bwaye bore oboikerano aya mwana inchi gotogocha asare tokoboria okwabiri kwa ebibe
amanyinga Kristo obogima bwaye bwaisanire gutusibia na gutokora abachenu ase obosi bwa Tata Nyasaye. Ere are iguru ase okonya gutusabira ase okonya guturwanirira na geko era achite muno omokwani omonene. Abaibirania eyisa na ibere kemugokia 25 na 25 kemo yegoteba ng'ere n'omokwani omonene bw'engencho ya Melkizedek n'emirimo yaye abwate ari iguru n'ogogosabira na inchansabire erinde egere tonyora ogotureka koria okonene Nyasaye ataroseire. Nogosaba kwane Nyasaye itatokonye tumuriere Kristo Yesu tomo obogima bwaito erinde atosibi atochene tugwenere ase oburuti bwa kare na kare. Iga aganyete mono aganyiririte aye amona inche tocha ase ekerokia kia mabera na ekari twachire ase ekerokia kia mabera tonyora amabera tosibewe tochenwe twariganigwa ase oburuti bwa kare na kare. Nogosaba kwane ng'a ase rituko eria rero twensi turi obogima bwaitu gochia ase Yesu Kristo omokwani omonene ora ase ekaru ya iguru naende omososabiri yaito n'omoturwaniriri yaito gwetera ase irete ria Kristo Yesu omotori yaito. Amen. Tosabe Nyasaye Tata naende twachire ase ore ase mambia eye tokoiraneri ng'a mbuya mono naende mbuya mono ng'omotori yaito Yesu Kristo ekero achete ase ense eye iga achete neichire chire chinene ng'a obogima bwaye igo bogosibia omonyabibe bwamachena naende keng'wanso kende ngekoganirigwa koranche otosibie otochene tokogwenera na kogosaba gwaito gwetera ase irete ria Kristo Yesu omotoria. Amen.